Se obtiene en la tienda de Craftidave por 10.000 monedas. Su habilidad consiste en disparar espinas, que hacen el mismo daño que repetidora. Estas espinas pueden atacar a cualquier zombie del patio, pudiendo incluso reventar globos. Para poder jugar a rabo de gato en el patio, se necesita de un nenúfar. Eso quiere decir que solo se puede jugar en agua. Cuesta 225 soles más 25 soles del nenúfar. Su recarga es lenta y se originó en la tipa latifolia, una planta que vive en el agua.